Hatop hamuna di Hahologi maina helanamio tikisona manang susah boru hasia sai marlabu maina persaulian dihamu sai Roma tua itu jujolomu Bonani hautoras para saran di satua burju homarna toras jalan masih matua pasere paroha tutuhani holang naikon say hata asa gabi anong renungan di iba marhiti aga ede puido renukon sa luhuk na aga paranguloni o pedi hamuna alay kudo ibutok ko pala ditikyon so renungan na baga semua di hamuna marhiti pamasumasuon parbagason ng tinalomuna siya tuhata sayan giya ma di pasu-pasu tuhata hamuna hatop hamuna di liliatan muna maranak meraboru tutiki nanegro dito betu hatta pasu-pasuna sa luhuk na tuhamuna ya kana madalan idalan di gulumuna mangalului na rekod di wardagingon tarlumuy ma di partodion say dilo tu hatta madihamuna holong saliling na holong na mamulin asa hot parsarebyo muna dito ngatongan ni keluarga muna tarlumuy ma dijolo di Tuhan Pak. Boruku hasiat ingot mahatapo aku ditangi yang namar linangi holongi maina si mani huruko kisona manang susah boru hasia sai marlabui maina persaulian dihamu sai Roma tua itu jolomu Warasaran di satua burju homarna toras jalan masih matua pasir maroham tutuhani sile hodami asa say horas hoinang rap dohot kelaki sahan saur matua Bonani hautoras para saran di satua burju
homarna toras jana marsi matua pasere paroha tu Tuhani Sai horas hoi nang rabdo hotel lagi saha sahur matua. Jadi songon lima dah helah dot